É difísil assumi kulpa. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser bem-vindo a nha canal. Nha nome é Anilton Levy. Pa bo ki inda é novato nes canal, N ta convidau a inscreve e pa isso é muito fácil, é só bai la di baxu, clica riba inscrever-se e bu ta fica inscrito. També ativa sininho, ok? Antes di continua, Poi gostu nes vídeo e nu ben pa más un novidadi kriolu. Nu ta kumesa es novidadi kriolu ku Kímika di Dynamo, es joven artista kabuverdianu ki ten stadu ta agrada fãs pa tudu kantu di mundu. I es múzika ka fuji regra, sta muitu forti, instrumental i tudu más. Dynamo sta di parabéns, nhos odja un trechu. Quero de novo acordar com teu beijo Quero de novo ver teu corpo nu Gosi nu ta bai pa zona ponta, nu ta ba atxa Dibas Mob, el ki entra ativamenti na rap kriolu na 2018 y es anu sertamenti ta ben sai si album ke ta da nomi Superason. E kaba di lansa un tema ki ta faze parti des album, musika txoma Pamodi Ki. Mas un bes e ta faze es rifleson, es pasajen ki tivi na prizon. Sa ta ser un seri muitu interesanti di akunpanha es joven ki ben muitu forti y sertamenti Dibas sabe kuze ki es sta nel. Y oras ki asuntu é rap, nton ba ta toma nota la, bu poi na bu karneta y bu adisiona es nomi. Nu fika ku un trexu di es videoclip. Oji tiguistas ta kistiona nha umildadi Nunka es ba vizita kantu staba tras di gradi I pa bo ki sa kistionan djoben na rostu bu flan si mi é di geto ou di sidadi. Artista Romeu di Lourdes es simana li uza se redi sosial pa faze un dizabafu. Duranti un video En diretu, es artista fala di un tema ki ten stadu ta prejudika nos sosiedadi. Sima nu sabe, ten surjidu ondas di violensia y mudjer ten stadu senpri ta ser vítima. Mulher, sima nu sabe, é bazi pa família y família é bazi di un sosiedadi. Nton, Romeu nes diretu e ta faze apelu pa tudu omi pa para di poi mudjer ta sufri, pa para di mata mudjer. Nu akunpanha un trexu di vídiu. Nu kre fala un poku sobri kes tantus vidas ki ki foi suspensa. Pa falta di konversa, pa falta di amor i pa falta di otus valoris ki infilismenti kada dia ki manxe nu sa ta pa ta ten más krizi del. Nu meste djunta nos mon, nu meste djunta nos pé, nu meste djunta nos pensamentu i nu meste abrasa es kauza li, ok? Vida é primeru ben des mundu li, pur isu. Nu ten ki fala del, ok? Nu ten ki Nu ka pode xinti konpleksu di uza kualker plataforma ki ten so pa nu fla ma vida ten ki ruspetadu i ma vida ten ki ta sigi ses dia na tera ti ki e parti normalmenti sima tudu. Ningen ka ten direitu di poi un parajen na vida di otu i mutu menus un omi na vida di un mudjer, sertu? Omi si bu ka ten flor pa bu da, vida tanbe ka bu tra. Si? Antis di mas, mudjeris di Kabu Verdi, N sta li na nomi di tudu omis kabuverdianu, ma prinsipalmenti kes ki infilismenti ten trazidu txeu siparason. N sta fala di kel siparason iternu, kel siparason ki nen si nu kre ka ta volta mas. Má é kel, é kel mésmu siparason li ki nu sta li ta luta pa el pa dexa di kontise. Pamodi é ka sábi, é ka bunitu, é ka nada interesanti. Ok? Pur isu nu ten ki ta poi un stop a es situason li. N sta li pa N riprizenta kes ómis ki pa falta di diálugu, Amor i amor própi. Kes ómi ki pa exsésu di raiva, siumis, ódiu i dizumanismu ten maltratadu i abuzadu di mudjeris segamenti. Kes ómis ki ten travadu sonhus, tirandu kovardimenti vidas di un ser tãu frájil i spesial ki é mudjer. N ta pergunta pamodi. Si nu pode termina tudu na konversa Sima tudu kumesaba na konversa Ka si? Tudu kumesaba na konversa Nton, ka ta kusta nada nu termina na konversa Tudu mudjer ten se stória. i si planu ki ta alimenta ses dia, ki munti bes é ka nada fásil, pa várius razon, submison di ómi, falta di autonomia, baixa autostima, enfin, kel frajilidadi fiminina ki sosiedadi ten dja ten munti ténpu ta provoka-l. I ki nu sta li tanbê pa nu djunta nos vós pa nu odja si isu ta entra na eixu i si ta toma si rumu, si rumu sértu. I tudu mudjer ten direitu di vive i selebra si liberdadi, si filisidadi, djuntu ku si família, ku si fidju, na meiu di sis amigu. Pamodi nu fazedu pa nu vive sosialmenti. Má pa nu vive na pas ti óras ki nu krê. Nes últimus ténpu, nu ten perdidu txeus mudjeris, txeus mai, txeus irmas, txeu kunpanhera, txeu família. Mi gó N ta fla txeu supórti di mundu gó. Mundu sta fika más fraku asi. I piór é ki nu perde kes vidas li di piór manera pusível. Ou seja, N ta uza es palavra tão pizadu, N ten ki uza-l, asasinadu pa ses própi kunpanheru, pesoal. É, é lastimável, é duedu. É duedu pamodi É kel algen ki nu ta fla ma más divia protejeba el. Sértu, kel algen, kel kunpanheru ki más divia protejeba el. É kel algen ki un dia es trokaba ses kurason, ki un dia es odjaba na mésmu direson, ku karísias i meigisi i txeus diklarason di amor, sértu? I. É duedu, é kel mésmu algen ki skese tudu i suspende se vida kovardimenti, ki suspende se vida pa ignoránsia, pa falta di riflekson, asvês tanbê pa própi frakéza interna, pamodi. Ser umanu ten situason ki nu ta perde kontrolu, mas nu ka debe dexa kel-la kontise. Asvês, nes senáriu ki nu sta ta vive li, ta parse-m ma siparason na pas é más bunitu ki ranja ku paixon. Sin. Pamodi siparason na pas, siparason na pas é sinal di ruspetu. pa liberdadi di kada un. É sinal grandi, é grandi prova di amor umanu. Sima N ta fla i omis, pur favor, nu para. Ninhun más. Sima N ta fla, oras, oras ki nu gosta di flor, Nu ka pode rinka-l di se ramu. É midjór nu ama-l di nos janéla, pamodi palmus di mô ka ten agu. É palavras ki ta dana, é palavras ki ta konpo. Bo ki kre odja mas es dizabafu di Romeu de Lourdes pasa na se redi sosial y bu ta konsigi akunpanha en masa u ke fla. Bon pessoal, dja nu sta na fin, N ta agradese nhos tudu ki txiga li, nhos dexa gostu na vídiu, nhos kumenta na kumentáriu, nhos fala kuzê ki nhos atxa des asuntu ki Romeu traze li pa nu faze un dibati. Tanbê inskreve na kanal i pa klipi du dia nu ta dexa nhos li ku Janilson Tavares ku tema Kriola Bo Dona. Ok? Di nha parti é tudu. One love. Ma quando que mexe cintura Que baixa metida na txon Me perdi no som de perigo Logo me perdi na si direção.